tupu. O le afio mai, o le ali le tupu. The coming of Christ. Lo sunga tai, papeno fua kampani, le ngata foilea, ma aloa sia simai petua e mai Samoa, sunga foile tinai ya e seta, ya male sunga papenga ya wharetu tato fight tai au e lotu ne tai au i e whatalo whatu mato kampani, le ngata foile ma ave ese o tato e kalesia. O le au tū e whatau lea le au tau whai o le nei asa, ua vai lea i vai ngai wha. Manatu mua, ala langa ma pepese mo le alii. Manatu lona lua, ofo le ola mo le alii. Manatu lona tolu, tapuai ma vivi i le anganga ma le wha maoni. Manatu lona wha ua whata ua lea mo tupulanga talavou, o talavou, o lo tu maalanga i le ala o le manu malo. O le afio mai o le tupu. Ia tamaiti o le ale nei a sa. A sala pama. Ia la me tupu la sala o pama. Aloha Yesu Jerusalema. Ia aloha Yesu Jerusalema. Ia lei tele tamaiti aloe a. Tamu aloha Yesu Jerusalema. Se kikira asini. Ia tia le asini. Famaile manatu mua, ala langa ma pepese mo le ali. O le tusia Mose, Deuteronome ono whai ukwe lima, ia e alofa atu i le watua ma lo loto atoa, ma lo wanganga atoa. Wa whamanatu mai fo i le tusia Tavita, ia ala langa ia Yehova, le lalo languma, i le leo tele, ma ia alanga fia ma ia whai pesenga. Le ngata fo i lea, sabalo ia, ele Sakaria, le fio mai o Yesu i le ne yaso. Ia e matua fia oe le tamawhine a Siona, ia alanga fia oe le tamawhine a Jerusalema. Whauta o le alu atu lo tupu i ati oe, o ia o le ami o tonu ma le whaola. E anga malu o ia, o lo tie i le asini, o le tamai asini foi. Le ngata foi lea, o whai mai le tusi al whai launga, o le nei, ia e mana tua lea na whaia oi o na poholo o tau lea, au le i o mai aso leanga. Au le i o mai foi tau sanga e te whaapea ai, e le ai sau fia i ai. You shall love the Lord your God with all your heart, with all your soul, and all your might. I will give thanks to you, O Lord my God, with all my heart. I will glorify your name forever. Shout joyfully to the Lord, all the earth. Manatu au tu, o le awhia mai o le ali le tupu. I o le nei asasa, ua tātou māsani ai, le asasa o lau bama. Ua pei foi, ua tau whaale tā ua. Le nei asasa o pei o asasa lau bama tau sanga uma. Ai wā ngale o tau whai le nei, tai au, o whamanatu mai a te au, ia atono o la whamanatu fo ia te i tātou uma. Le tā ua o le nei asasa, ua ta ua le asasa lau bama. E limani i waenga tā ua, ua maua mai e alale i manatu o vai ina. Mua, ia tātou whawhetai, i manuia wa tātou maua. Be grateful for what we have. Manuia e alele malosi o le ola, tātou waulia le aso fau, i o tātou o ngaluenga, i o tamaiti, i o maua le poso ma le atamai, ma oni mātu e alolofa ia o tau. Mo fonia o ngalelei o tō wō ai. Whawhetai lua, whawhetai ngaluenga lelei alo tātou whaola. Be grateful for Jesus' sacrifice. Ele se isi ngaluenga sili o na o le maliwa Yesu na ia mahaloa, ma oe, le tangata masala, ma ia tātou maua le ola o tātou tausini o ai, o le ola e whawawai. O whamanatu mai foi le asala o pama. Ia whaelonga o tātou tangata, ua whaamanuia ina. Te leo taimi, tātou te komunu, tātou te whai mai e. I leo tā maua se manuia, o le manuia le vaenga lai o. Ia e leo loa, ia e tofu lawa i tātou ma manuia ese,
o tāleni o mea alofa ufua ai mai mo wau ma oe le tangata whātuatua. Lona wha, give thanks and say thanks. Si le whawhetai, whaali le whawhetai, malo lota whawhetai. Whawhetai o mātua, whawhetai le isi o uso a tangata. Le ngata poi le asias, tā lai, pe a ai aua le tuku o le sitaini, o wai le iroa le mea tuku a tai au. Ma le lona lima, aua nei tātou malo wingo Yesu. A vele nei lau pama, tātou te mana tua ai, wingo Yesu, mo i tātou tangata whātuatua. E pe o fua le anganga, o le loto alofa, loto mawalalo, ia mau fua le loto whaamangalo atu, i le isi o tau uso a tangata. A vele nei lau pama, e whaasauni foi, i tātou, e le ngata ona whaasauni atu Yesu i ona pupuanga. Ia e whaasauni foi tātou, i le awhio mai o Yesu. Ia e whia whaamautuina matou mau. Ia e matou mai aita.